Tuchun caan ah thazaang lakṭi dingin ka rak a thimmi Baibal cacang ka rak rel hmasat lai. Filipi dal hnih caang 13-nak. Filipi dal hnih caang 13-nak. Pathian tinhmi kha nan zulh khawh nakhnga le cu tuah duhnak lungthin nan ngeih nakhnga Pathian cu nan chungah rian a ṭuan zungzal ko. Pathian tinhmi kha nan zulh khawh nakhnga le cu tuah duhnak lungthin nan ngeih nakhnga Pathian cu nan chungah rian a ṭuan zungzal ko. Kan relmi Cathiang Bawipa nih a thar in thlaw kan chuahpiak ko seh. Dawtmi nu le pa, u le nau vialte hna, mi tampi nih hin voi tampi cu kan Bawipa Jesuh Khrih hi kan khamhtu tiang lawngah a duhmi mi tampi kan um. Kan thlarau khamhtu le nifa kan nunnak kan lamtluan ah thluachuah petu thluachuah petu tiang lawngah siter a duhmi mi tampi kan um. Kan zawt caan ah Bawipa Jesuh Khrih hi damnak bawi ah cun kan duh i kan zawt caan ah a kan damtertu sibawi ngan bik va siter cu a duhmi tampi kan um. Kan ṭam hal caan ah khimnak a kan petu ti kan rawl a ṭam caan ah khimnak a kan petu va si seh law kan thin a phan caan ah hnangamnak le daihnak a kan petu bawi va si seh ti cu a duhmi mi tampi kan um. A kan pekmi thluachuah ah aa lawm khim i thluachuah ngeitu, thluachuah petu, Bawipa cungah aa lawm lomi lawmhzia a thiam lo i aa lawm kho lo i lawmh biachim a tlolhmi zumtu tampi hi vawlei cungah hin kan um. Thinghmui pahra nih khan damnak an duh tikah Jesuh Khrih kha an va fuh panh. Asinatein damnak an hmuh tikah cun minung pakua cu Bawipa kehram an phan ṭhan ti lo. Minung pakhat lawnglawng kha Bawipa kehram ah a bok i Pathian kha fakpi in a thangṭhat ti kha kan hmuh bantukin voi tampi cu nifatin kan nunnak kan lamtluan ah hin Bawipa hi kan thlarau khamhtu si seh law kan nunnak thluachuah petu va si seh law kan thin a phan caan ah a kan hnem i thazaang a kan pe kan duhmi thluachuah van luhnak a kan petu bawi tiang lawng va si seh ti a duhmi mi tampi kan um. Asinain Bawipa cu kan khamhtu lawng a si awk a si lo i kan nunnak vialte a ngei i kan nunnak vialte a uktu bawi a si ding kha Baibal nih a kan cawnpiakmi Pathian nih a kan duhpiakmi a si. Filipi dal nih caang 13nak ah kan hmuhmi cu Pathian tinhmi kha nan zulh khawh nakhnga le cu tuah duhnak lungthin nan ngeih nakhnga Pathian cu nan chungah rian a ṭuan zungzal ko a ti. Ka nolh ṭhan lai. Pathian tinhmi kha nan zulh khawh nakhnga cu tuah duhnak lungthin nan ngeih nakhnga Pathian cu nan chungah rian a ṭuan zungzal ko a ti. Bawipa nih hin kan nunnak khamh a kan duh. A khamh zong a kan khamh cang fawn. Nifatin te kan nunnak ah hin kan nunnak uktu Bawipa duhnak tuahnak chungah aa lawmmi zumtu si ding hi Bawipa nih a kan duh zungzalmi a si. Voi tampi cu zumtu hna hi kanmah lawng kan um rua tiah kan ruah sual tawn. Voi tampi cu zumtu hna hi kanmah lawng kan um rua tiah kan ruah sual tawn i a kan kham i kan nunnak a kan ngei i a kan uktu Bawipa Jesuh Khrih hi a caancaan ahcun kan pulpit ah chiahta kan duh. A caancaan ahcun kan inn ah chiahta kan duh. A caancaan ahcun biakinn ah chiahta kan duh i nifatinte kan kalnak kan lamtluan ah nifatinte rian kan ṭuannak ah nifatinte company kan cawlcanghnak ah nifatinte kuli rian kan ṭuannak ah nifatinte dawr kan hngahnak ah cu a kan khamhtu kan Bawipa cu i kalpi kan duh ti lo. Kan nunnak uktu si kan duh ti lo. Kan thlarau khamhtu. Thluachuah a kan petu, damnak a kan petu tiang ah cun kan duh hna tein nifatin te kan khualtlawnnak lamtluan ah Bawipa Jesuh Khrih hi kan nunnak ah telter a duh ti lomi zumtu tampi kan um. Cun voi tampi cu kanmah lawng kan um rua tiah kan ruah sual tawn. Kanmah lawng kan um rua ti kan ruah sual tikah kanmah lawng kan si rua ti kan ruah sual tikah voi tampi cu kan ning a ṭi tuk. Voi tampi cu kan thin a phang tuk. Voi tampi cu kan awlok a chong tuk i voi tampi cu kan van a sang tuk. Tahchunhnak kan zoh hmanh lai. Siangpahrang cauk Siangpahrang cauk pahnihnak dal ruk chung i kan rel a si ahcun kan theih tukmi tuanbia a si caah ka duhnak zawn tete lawng kha ka rak char lai. Syria siangpahrang nih Israel mi hna kha a tuk hna i a doh hna lio ah khan cuticun khatakhan ka doh hna lai i cuticun khatakhan tiah khua a khanmi vialte kha Profet Elisa nih a theih i Profet Elisa nih Israel siangpahrang pa kha bia a hei cah i a hei chimh lengmang. Cu tikah Syria siangpahrang pa cu a khuaruah a har tuk. Tuchan holh in kan chim a si si ahcun ka sinah hin ka ralkap chungah hin dalan mi rawitu an um rua tiah a ruah. Cu tikah cun a ralkap pawl kha a kawh hna, a auh hna. Ka khuakhannak le ka lairelnak vialte hi Israel siangpahrang pa sinah aho nih dah nan va chim? Israel siangpahrang pa lei ah a ṭangmi aho dah nan si rak ka hmuhsak tuah u a ti hna. Cu tikah cun a ralkap nih an lehmi cu Bawipa na inn khaan dal chungin a chimmi biathli vialte zong khi Profet Elisa nih cun a theih dih i Israel siangpahrang pa kha a chimh ee an ti. Mah tikah cun Syria siangpahrang cu a thinhung tuk i khoika dah Profet Elisa cu a um? Rak ka hmuhsak tuah u. Ka ralkap bu ka va thlah lai i ka va tlaih lai tiah a ti. Dothan ah a um ko ti an chimh tikah cun a ralkap bupi he rangtum ṭhaṭha he rangleng he profet Elisa va tlaih dingah cun a thlah hna. Zan ah cun an khua vialte kha an kulh dih. Assyria ralkap le rangleng hna nih. A thaizing zingka te khua a hung dei i profet Elisa sin um pa cu innleng a vun chuah tikah a thin a phang tuk. Assyria ralkap le rangtum ṭhaṭha le rangleng a hmuh tikah a ṭih tuk hringhran i inn chungah a va tli aize aize ka bawipa zeitindah a si lai rak zoh hmanh Assyria ralkap le rangtum hna nih an kan kulh dih cang ti kha a chimh tikah profet Elisa nih a sin um pa cu a thawh i ṭih hlah a ti. Ṭih hlah. Zeitintiah kan sin i a ummi hna cu an sin i a ummi hna nakin an tam deuh tiah a ti. Cun profet Elisa cu Bawipa sinah thla a cam. Bawipa, hi tlangval pa nih hin nangmah nih na kan umpinak kha a hngalhfian khawh nakhnga a mit hi run auter ko tiah thla a campiak. A sin um pa cu Bawipa nih a mit a van auter i a kiang a kap a van zoh tikah cun vancung ralkap le mei rangleng nih an rak kulh dih hna i amah Pathian nih a rak umpinak hna kha fiang tein a hmu ti kha kan Baibal caah kan hmuhmi a si. Dawtmi nu le pa, u le nau vialte hna, nifatinte kan nunnak kan lamtluan ah hin kan ning a ṭih caan a tampi, kan thin a phan caan a tampi, kan awlok a chon tuk caan a tampi. Bawipa duhnak kan tuah kho la lo tiah kan lungre a theih caan zong a um. Asinatein Mathai thawngṭha dal 20 le dal 8 cang kulnak ah kan Bawipa Jesuh Khrih nih hitihin a kan chim. Nan sinah a zungzal in caan dongh tiangin ka um lai a ti. Nan sinah a zungzal in caan dongh tiangin ka um lai a ti. Pathian tinhmi kha nan tuah khawh nakhnga, Pathian duhnak kha nan zulh khawh nakhnga ding caah Bawipa hi nan chungah rian a ṭuan zungzal ko tiah mithiang Paul nih a nolh i a kan chimh ṭhan. A Thiang Thlarau in Bawipa nih a kan umpi. Cu Thiang Thlarau nih cun kan kalpi hna lai a kan ti. Kan hruai hna lai a kan ti. Kan ṭhawnter hna lai a kan ti. Fim kan chimh hna lai. Kan zohkhenh hna lai i nan hngalh bal lomi hna kha keimah nih kan chimh hna lai tiah Pathian nih a kan ti. A kan ti tiang lawng si loin a Thiang Thlarau in a kan umpi zungzal. Cucaah cun Bawipa nih a kan umpinak kan hngalh lo tikah voi tampi kan ning a ṭi, voi tampi kan thin a phang, voi tampi kan awlok a chong. Asinain Bawipa nih a ka umpi ko ti kan hngalhnak nih hnangamnak a kan pek ṭhan. A pahnihnak ah Pathian nih a kan umpi ti kan hngalhnak nih hin lawmhnak le Pathian thangṭhat khawhnak nunnak chungah a kan luhpi. Pathian nih a ka umpi ko ti kan hngalhnak nih hin lawmhnak a kan ngeihter i Bawipa thangṭhatnak chungah kan nunnak a kan ṭhihhruai zungzal. Cucu khoika dah kan hmuh khawh kan ti si ahcun Lamkaltu cauk chungah khan kan hmuh i Paul le Silas kha Filipi khua ah an rak tlaih hna i Filipi thonginn chungah an rak thlak hna i an thilpuan vialte an phoih dih. Ralkap hna nih fakpi in fung in an tuk hna i an ke ah a ritmi hrengkhenh an khenh hna i cuticun thonginn chung chin ah an rak chiah hna ti kha Baibal caah kan hmuh. Kha a cunglei tuanbia kha kan theih dih cangmi a si caah ka chim ti lai lo. Pathian bia an va chimnak chungah lim khuavang a ngeimi nu nih a zulh lengmang hna i a au hnawh lengmang hna tikah Paul kha a thin a hung i lim khuavang a ngeimi nu chungin khuavang kha a chuahter tikah lim khuavang a ngeimi nu a bawi le kha an thin a hung tuk i cucaah cun uktu bawi sinah Paul le Silas kha tuchan holh in cun an va ṭai hna. Buaibainak a chuahpitu an si tiah an va ti hna i cucaah cun uktu bawi nih an tlaih hna. Ralkap nih fung in an tuk hna, an thilpuan an phoih dih hna. A ritmi hreng khenh an khenh hna i thonginn sawsawh hmanh si loin thonginn chung chin ah an chiah hna. Asinatein Paul le Silas cu lunglawmhnak in an khat. An tuknak hna le an velhnak hna kha a fak maw a fak tuk hen ta. An thi an hnai hi an i ciah na tein kanmah lawng kan si lo ee. Bawipa nih a Thiang Thlarau in a kan umpi e ti kha an hngalh. Kan sualnak le kan palhnak leiba vialte kha Jesuh Khrih nih a kan ngaihthiam i Jesuh Khrih thisen thawngin kannih cu rocotu kan si ti kha an i hngal. Jesuh Khrih nih a Thiang Thlarau in a kan umpi ti kha an i fian tuk caah Paul le Silas cu lunglawmhnak in thla an cam i lunglawmhnak in thangṭhatnak hla an sa i cuticun Bawipa Pathian nih an hlasak aw a theih. Bawipa Pathian nih thla an camnak aw a theih i an i lawmhnak kha vancung khua tiang a phan i thonginn vialte thir cincik vialte a cat dih i thonginn kutka vialte an i hung dih i kha zan hrimhrim ah khan thonginn uktu bawi le a innchungkhur khar nih khamhnak an co ti kha kan hmuh. Dawtmi nu le pa, u le nau vialte hna, vawleicung kan nunnak kan lamtluan ah hin a kan khittu thil tampi a um. Hrengkhen bantukin kan nunnak cawlcang kho lo dingin Satan sual rianṭuannak nih kan nunnak a ṭemṭawn cuahmah lio caan zongah hin kanmah lawng kan si lo. Pathian nih a Thiang Thlarau in a kan umpi ti kan hngalhnak nih lunglawmhnak hla a kan sakter khawh lai. Cu lila nih cun Pathian sinah lunglawmhnak he thla a kan camter khawh lai. Zumtu hna hi zeitik hmanh ah kanmah lawng kan si bal lo. Umpitu kan ngei. Zohkhenhtu kan ngei, kilvengtu kan ngei, dawtu kan ngei, kan tuah khawh bal lomi thil kan tuah khawhnak kha ding caah Bawipa cu kan chungah rian a ṭuan zungzalmi Pathian a si dah kaw ti hi zeitik hmanh ah philh hna hlah usih. A donghnak bik ah Pathian nih a kan umpi ti oi tampi cu kan hngalh tawn lonak nih hin sualnak chungah a kan luhpi. Bawipa nih a Thiang Thlarau in a ka umpi ko ti kan hngalh tawn lonak nih hin sual tuahnak chungah a kan luhpi. Lamkaltu dal nga ah Ananias le Safira kong kan hmuh. Ananias le Safira nih an dum an zuarmi tangka kongah Peter sinah khan lih an chim ngamnak a ruang cu Thiang Thlarau nih a kan umpi. Thiang Thlarau nih a kan hmuh i minung sinah lih kan chim hi Thiang Thlarau Pathian sinah lih kan chim a si ti kha an hngalh lo caah an dum an lo an va zuarmi phaisa a cheu kha an inn chungah an i thuh. A cheu kha Peter sinah an va kalpi i hihi kan dum kan zuarmi in kan hmuhmi tangka a si tiah an lih an va chim. Cu an lih chimnak nih cun an nunnak hmanh a liamter ti kha kan Baibal caah kan hmuhmi a si. Voi tampi cu biakinn chung lawngah khin Bawipa nih a kan umpi rua tiah kan ruah. Voi tampi cu pulpit lawngah hin Bawipa nih a kan umpi rua tiah kan ruah. Voi tampi cu biakinn chung i khuang le dar kan tum lio le keyboard le music kan tum lio i Bawipa kan thangṭhat lio lawngah khin Bawipa nih a kan umpi rua tiah mi tampi cu kan ruah. Mi tampi nih cun kan ruah sual tawn i rian kan ṭuannak ah Bawipa nih a kan umpinak kan hngal ti lo. Chaw kan dawrnak ah Bawipa nih a kan umpi kan thei ti lo. Khual kan tlawnnak ah Bawipa nih a kan umpi ti kha kan hngalh tawn lo caah voi tampi cu cu lila nih cun sual tuahnak chungah a kan luhpi tawn. Sihmanhsehlaw dawtmi nu le pa u le nau vialte hna kan Pathian hi a kan dawtu Pathian lawng a si lo a kan umpitu Bawipa a si. Kan ngaihchiat caan ah kan mitthli a kan hnawttu, kan ning a ṭih lio caan ah hnangamnak a kan petu, keimah te lawng ka si rua ti kan ruah lio caan ah Bawipa ka sinah a um ko ee, Bawipa nih a ka umpi ko ee, ahohmanh nih an ka hmuh lo lio caan zongah Bawipa nih a ka hmuh ko ee ti kha kan hngalh i a Thiang Thlarau in kan sinah a kan umpi ti kan theih a si si ahcun ṭihnak chungin kan luat lai. Kan har bik lio caan zongah lawmhnak bia kan chim kho lai. Kanmah te lawng kan um lio caan zongah sual tuahnak chungin a luatmi zumtu nu le pa u le nau kan si kho ko lai. Bawipa nih thlaw kan chuahpiak hram seh. Lawmhnak tampi ka ngei.